¿Dónde está tu cliente cuando busca lo que tú ofreces? El bosque en el marketing es el medio donde vive tu cliente y no todos los clientes viven en el bosque. Hay clientes que viven en Instagram, que se mueven por recomendaciones de amigos de WhatsApp, que buscan en Google cuando tienen un problema urgente, que leen newsletters, que van a ferias de sector, que confían solo en los que conocen en persona. El error más costoso en marketing no es tener un mensaje claro, es tener un mensaje bueno en el bosque equivocado. Porque puedes tener la cesta más perfecta del mundo, el camino más trazado, la propuesta más diferenciada, y si estás gritando en un bosque donde no vive tu abuela, nadie te va a escuchar. ¿Sabes en qué bosque vive tu abuela?